wabarakatuh. Kami dari Komite Pencegahan Pengendalian Infeksi bekerja sama dengan unit PKRS Rumah Sakit Umum Muhammad Ali Kasim Kabupaten Gayo Luas. Etika batuk yang benar. 1. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan lengan bagian dalam. Kedua, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Tiga, buanglah tisu bekas ke tempat sampah. 4. Cuci tangan dengan air mengalir atau menggunakan hand sanitizer dengan waktu 20-30 detik. Bila menggunakan masker, maka batuklah dengan tidak melepaskan masker. Berikut ini akan kami jelaskan tentang cara cuci tangan. Mencuci tangan ada dua cara. 1. Mencuci tangan dengan sabun atau hand wash dengan waktu 40-60 detik. 2. Mencuci tangan dengan hand rub dengan waktu 20-30 detik. Kapan waktu mencuci tangan? 1. Sebelum kontak dengan pasien. 2. Sebelum melakukan tindakan aseptik. 3. Setelah terkena cairan tubuh pasien. 4. Setelah kontak dengan pasien. 5. Setelah kontak dengan lingkungan sekitar pasien. 1. Ratakan dengan kedua telapak tangan. 2. Gosok punggung dan sela-sela jari tangan kiri dengan tangan kanan dan sebaliknya. 3. Gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. 4. Gosok punggung tangan dengan posisi tangan saling mengunci. 5. Ibu jari tangan kiri digosok berputar dalam genggaman tangan kanan dan sebaliknya. 6. Gosok berputar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Etika batuk dan langkah-langkah cuci tangan. Salam PPI.